Aloha mai kākou e nā hoahānau o ka ʻekalesia a pēia pū ka nā hoahānau i loko o ka ʻohana a ke Akua. ʻO kākou a pau loa kēnā, a ʻo wau ʻo Lonoikuā naʻu nō e e aloha aku. E welina i nā poʻe a pau e hoʻolohe mai ana. A me aʻu ʻo ia hoʻi ʻo Kēhau Peʻa, nāna nō e aʻo mai iā kākou i kēia lā, a ʻo ko kākou hoa kūkā, hoa kipa ʻo ia hoʻi ʻo Leone. A ma, ma ke kāʻei, ʻo ia hoʻi ʻo Jeff Denning. Mahalo a, mahalo iā ʻoukou a pau loa i kēia makahiki holoʻokoʻa i ka hoʻolohe ʻana mai i kēia mau haʻawina. ʻO, ʻo kākou he mau poʻe kauā, he, he mau poʻe pehea lā e ʻōlelo aku ai, ʻaʻole kākou hanohano ma ke aʻo ʻana i ka ʻEuanelio a Iesū, he mau poʻe hahai wale nō kākou iā ia. A me ia manaʻo, e noi aku wau iā Leone e pule wehe na kākou. ʻAe, e pule kākou. ʻAuhea ʻoe e ke Akua ka Makua mana loa. Eia nō mākou kēia hui um ma ka hopena o kēia makahiki e ʻākoakoa nei me ka hauʻoli a me ke aloha piha uh nou. E ʻoluʻolu e ke Akua um E makemake e mahalo aku iā ʻoe no nā mea a pau i hāʻawi mai iā mākou. Mahalo nui no um kēia wā, um he wā hoʻomanaʻo iā mākou a pau ma kēia honua no ka No ka mālama ʻana i kekahi i kekahi, ke aloha palena ʻole i nā kānaka a pau, ke kōkua ʻana um me ke aloha piha, me ka mahalo nui, um me ka ʻiʻini e mālama i nā keiki a ke Akua. E ʻoluʻolu e noho pū me Kēhau. Mahalo mākou iā ia i kona hoʻomākaukau ʻana i ka haʻawina. E ʻoluʻolu e noho pū me ia a me mākou kekahi um i hiki iā mākou ke aʻo. Um e pili ana iā ʻoe a me um nā haumāna ma ma kou wā a i hiki ke uh hoʻolohe i ka haʻawina i hiki ke mālama ma ko mākou ola no ke kōkua ʻana um iā mākou e e hana maikaʻi a i ʻole e hoʻoponopono i ka hemahema. E ʻoluʻolu e noho pū me ko mākou mau um hoa i hiki ʻole ke hui pū i kēia pō a me ka hoʻopōmaikaʻi iā lākou me kou aloha a me kou um mau lima e hāpai i nā poʻe i um ʻīnea, nā poʻe i pilikia, nā poʻe i kaumaha i kēia wā ʻoluʻolu e kōkua iā lākou a iā mākou a pau i hiki ke ʻike i ke i ka um hopuna ʻo ia hoʻi hopena ʻo ia hoʻi kou aloha. Eia nō ko mākou pule e waiho ana me ke aloha iā ʻoe ma ka inoa o ka Haku ʻo Iesū Kristo. ʻĀmene. ʻĀmene. Mahalo kou pule ʻana mai e Leone. A mai poina iā kākou ʻeā i kēia wā anuanu, huʻihuʻi, e mālama kākou kekahi i kekahi, a mai poina, mau nō nō hoʻi ka um maʻi Kovika, ua loaʻa au i kēia maʻi i ʻekolu pule aku nei, ʻo ke kumu kuʻu komo ʻole ʻana me ʻoukou. A huh, ʻo kēia ka manawa ʻekolu aʻu i i loaʻa ai ka maʻi Kovika. ʻAe. ʻO ka mea i hana i haku i kēlā maʻi, e kipaku ʻia ana ʻo ia i ka lani, ʻaʻole ʻo ia e komo ana. He, he kepelo ka hana ke kepelo kēlā maʻi. E, akā ua lanakila, ua lanakila. Oh, e, e huikala mai iaʻu, e Kēhau. ʻAe, mahalo. Ah, maikaʻi ka lanakila o e. Uh, Ola. Ola. He laʻana maikaʻi ʻoe o ka hiki ke lanakila ma luna o ka hōʻino ʻia. Manawa mua he kaua nui, yeah? Ma ka manawa mua, ua hele a maʻa. A ka manawa ʻekolu, maʻa, a ua paʻa, a ua lanakila. ʻO ia. A he uh, maikaʻi kēlā e e hoʻokele ʻia ana, he ala e hoʻokele ʻia ana i kēia haʻawina nei no ka mea, pili iā Iesū, a ʻo ia nō ka ʻAlepa a me ka ʻOmeka. ʻO ia ka mea um, ka wehena a me ka panina. Uh, no laila, e pono ana wau e kaʻana i koʻu wahi um, one. Hoʻopuka mai, mahalo. Na nō e hōʻike ai i kaʻu haʻawina. No laila, oh, eia lā. Puni wau i kēia kiʻi nei. Uh, hiki mai ʻo Iesū ma Eia ka paikau, eh? Ka paikau, ka ma hope pono ona, aia nō wau i laila ma luna o koʻu e holo ana. Ha, ʻo ia nō ka manaʻolana, yeah. Uh, no laila, ʻo kēia ka haʻawina hope loa ma ka makahiki nei o ka 20 23 pili iā uh, Iesū, yeah, kona ola, kona mikiona o ke ola, o kona ola. A kēia puke o ka hōʻike ʻana, nā mokuna 15 a i ka 22, a ʻo ke kumuhana nui i loko o ia poke a mokuna, ʻo ia hoʻi kēia mea nei, um, puke paukū uh, Paipala. ʻO ia nō, ʻo ka mea lanakila e ili mai kēia mau mea a pau nona. E lilo wau i akua nona, a ʻo ia hoʻi i keiki naʻu. No laila, ʻo ia nō ka hopena maikaʻi um, i loko o kēia ola, uh, ka ʻīnea o ke ola, ka lanakila, a uh, e hiki ana ke noho pū me ke Akua, e like me ia, kekahi Akua. Uh, no laila, makemake e kālele ma luna o kekahi, ʻoiai nui nā paukū maikaʻi i loko o kēia mau mokuna, E like me nā mea ʻeā ma mua, nui nā paukū maikaʻi e hōʻike ana ka waiwai, ka haʻawina o ke ola. Makemake e kālele ma luna o kēia nei ʻo ka hōʻike ʻana ka 20. I mua o kākou he kiʻi aka o kekahi puke o ke ola e like me kēia, ʻo ia paha no kekahi o kākou, a ua male hele i ka mikiona, komo i ka hana, a mau nō ka hana, um, e likaia ana i loko o kekahi mau makahiki, um, i loko o kēia wā o ka hana pehea lā um, ke ʻano o nā mea, um, nā koho a kākou, uh, no laila, makemake e noi haʻahaʻa iā, iā Lono ka, ka heluhelu aku ka 12 a laila na Leone e heluhelu i ka 13. Pili. Hiki, hiki nō. A ʻike akula au i ka poʻe make, i ka poʻe ʻuʻuku a me ka poʻe nui, e kū ana i mua o ke Akua, a wehe ʻia ihola nā puke, a wehe ʻia nō hoʻi kekahi puke hou, ʻo ia hoʻi ka puke o ke ola. A ua hoʻokolokolo ʻia ka poʻe make ma nā mea i palapala ʻia i loko o kona, i loko o nā puke, ma muli o kā lākou hana ʻana. Hāʻawi maila ke kai i ka poʻe make ma loko ona, a hāʻawi mai ka make a me ka pō i ka poʻe make i loko o lāua, a hoʻopaʻi ʻia kēlā me kēia mea o lākou, e like me kā lākou hana ʻana. Mahalo. No laila, um, i ko kākou noʻonoʻo ʻana e pili ana ko kākou ola. ma ka honua nei, pehea lā ka puke o ke ola no kākou a pau, yeah. Um, a laila, ma ka 13, ua noʻonoʻo wau i kekahi mea e pili ana kēia uh, poke mua. Uh, hāʻawi maila ke kai i ka poʻe make ma loko ona. Ho, yeah, ua noʻonoʻo wau, ho, pehea lā, yeah? No ka poʻe i um, pau ka, i ka make, no kekahi o lākou ua lū ʻia, yeah, ko, mau, ko lākou mau lehu a ki, kiola ʻia i loko o ke kai, no laila, i ka hoʻi ʻana mai um, ke Akua, hoʻi kākou a pau e hoʻomaka ana e hōʻuluʻulu a i ʻole e hoʻohui ʻia ana kēlā mau mea liʻiliʻi a pau a lilo hou i kānaka. Uh, yeah, um, no laila, iaʻu, he, he mea e hiki ana ke Wow, ke noʻonoʻo ʻole ʻia ma muli o ka nui o ka mana o ke Akua ma kona hoʻi ʻana mai i ke, um, i ka, i ka honua, pehea ana kēlā wā, a laila, ka noʻonoʻo ʻana e pili ana ke ola oʻu, koʻu ola ponoʻī, pehea lā wau ma kēlā wā āna e hoʻi, e, e hoʻi mai ana, inā nō mau nō koʻu ola, a i ʻole inā hala koke wau ma mua o kēlā wā, pehea ana koʻu ola ma mua. Nui nā nīnau ma, ma loko o kuʻu wahi poʻo e pili ana kēlā ʻano hanana e hiki mai ana. Um, no laila, um, ʻo ia nō kekahi mau mea e um, noʻonoʻo ai uh, e pili ana kēia ola o kākou. Makemake e nīele aku iā ʻolua inā he manaʻo paha ko ʻoukou, ko ʻolua no kēia paukū nei, ua kupu mai kekahi mea i ka wā i heluhelu ai kēia mau paukū nei. He manaʻo paha? ʻAe, he manaʻo koʻu no kēia mau paukū a me kāu ʻōlelo i hoʻopuka mai nei. Aia nō kekahi haʻina i loko o ko kākou poho lima. ʻIke nō hoʻi nā ka ʻike nā poʻe a pau, nā kānaka a pau e noho ana ma kēia honua nei i kēia haʻina. ʻO ia hoʻi, e make ana kākou i kekahi lā. Yeah. ʻAʻole e ola mau loa ma kēia ola kanaka nei, ma kēia ola honua nei, ʻaʻole. E make ana. A i kēia wā ʻānō, ʻo kā kākou mau poʻe hoahānau, ka hanauna hou, a poina nō hoʻi lākou i kēia. Poina. No ka mea, ʻaʻole pili ka ʻohana. Inā pili, pili ka ʻohana, e ʻike ana nō hoʻi i ka, ka make ʻana o nā poʻe kūpuna. A na kākou i mālama i nā poʻe kūpuna, a ʻike nō hoʻi i ko lākou make ʻana. A laila, lilo nō hoʻi kākou i nā poʻe ʻōpio i mākua, a loaʻa maila nō ka ʻohana, a mālama i ka ʻohana, a lilo nō hoʻi kākou i poʻe mākua o poʻe kūpuna, a e make ana nō hoʻi kākou. A na ka hanauna hou e mālama iā kākou. Akā, kēia mau lā, um, kūlanalana nō hoʻi i ka ʻohana. ʻAʻole paʻa ka ʻohana ma luna o kēia ka o ke kahua o ke ola kanaka. ʻEkolu hanauna, ʻekolu hanauna eh, e mālama kekahi i kekahi. Na nā kūpuna i mālama i nā keiki i ka wā o nā poʻe mākua e hana ana, ʻeā. A laila, ke lilo nō hoʻi nā mākua i nā poʻe kūpuna, na nā mākua e mālama aku i nā poʻe kūpuna ma o ka hana ʻana, a laila, na kēia kūpuna e mālama i ke keiki. No laila, ʻo kēia pōʻai, ʻo ia ke ʻano o ka nohona Hawaiʻi, e aloha aku, e mālama aku kekahi i kekahi. A ka ʻoiaʻiʻo i kākau ʻia i loko o ka 12, ka poʻe ʻuʻuku a me ka poʻe nui, ʻaʻole nānā ʻia inā hanohano ʻoe, E make ana ʻoe. E make ana ke kūini o ʻEnelani. ʻAe, ua pau ʻo ia. I kēlā makahiki aku nei. E, kēia makahiki, poina wau. Akā, ua manaʻo au e noho mau loa ana ʻo ia. ʻAʻole loli kona helehelena, kona hiʻohiʻona, akā ua make, ua pau, ua pau. ʻEā, ua pau ʻo ia i ka make. ʻO ka ʻoiaʻiʻo. A ʻo kākou nā poʻe hanohano ʻole, e pau ana i kekahi lā. E kū ana i mua o ke Akua, a e hoʻokolokolo ʻia ana kākou a pau nā poʻe make. A he aha ka mea e hoʻokolokolo ʻia ana? Kā kākou mau hana i mālama ʻia i loko o ke i loko o kēia puke o ke ola. ʻO ko kākou ola e hōʻike ana i ka haʻina. ʻEā? Mm-hmm. Eh, hoʻokolokolo ʻia ana kā kākou mau hana. ʻAʻole kāhaʻi kā kākou mau hana. No laila, ʻo ia kaʻu i, i noʻonoʻo ai. Mahalo. Leila. Um, He manaʻo koʻu. Just me ka wikiwiki. Um, uh, ʻoiai, ua, ua lohe mākou, ua lohe wau kēia mau mea ma, mai koʻu wā liʻiliʻi. Um, a ua poina wau e pili ana i kēia puke a ʻaʻole wau i heluhelu i kēia mokuna. Akā nō naʻe, Ua hopohopo wau ka heluhelu ʻana i koʻu ola. Akā, um, uh, ma koʻu lolo ke, ʻo ka nīnau, ʻo ia hoʻi, uh, i koʻu manaʻo ua aʻo ʻia ma ka wā keiki, wā ʻōpio paha ma ka hale pule, akā, inā ua huikala ʻia, poina wau inā holoi ʻia ka ka hemahema mai ka puke i ʻike i poina nā kānaka, i poina wau mākou a pau i ka hemahema akā i i ʻike i ka um i ka mea maikaʻi i hana ʻia a pēlā aku. Um i kekahi mau ke hele i ka hale pule a i ʻole ke hoʻolohe i kekahi haʻawina a i ʻole poʻe haʻiʻōlelo a moʻolelo he aha lā. Noʻonoʻo wau, ʻaʻole wau he mea um kākau ma ka puke haliʻa. Kūʻai wau i nā puke he nui, akā ʻaʻole i kākau ʻia i loko. Akā naʻe, kēia mau lā, noʻonoʻo wau, inā hoʻomaka hou wau, he aha He aha lā kaʻu e kākau ana? He aha lā ka moʻolelo e waiho ana, ka mea maikaʻi, ka mea maikaʻi ʻole i hiki iaʻu ke waiho no, no, um, no kaʻu mau keiki, moʻo a nā hanauna kekahi, um, he aha lā ka mea e haʻi ana? Um, ʻike wau, ʻaʻole mamake wau e haʻi i nā mea maikaʻi wale nō. Mamake wau e haʻi i ka ʻoiaʻiʻo, ʻaʻole pono e haʻi i nā kikoʻī, akā, he aha lā ka mea aʻu e waiho ana no kaʻu mau keiki? E like me kēia ʻano puke hemolele, ua waiho ʻia no mākou ma ke ʻano he, he, um, mōʻaukala, he haʻawina i hiki ke kōkua iā mākou a pau no ko mākou ola, no laila, um, ʻo ia nō koʻu noʻonoʻo, he aha lā, ʻike wau i koʻu moʻolelo, akā, he aha, he aha lā ka haʻawina e waiho ana no, no kaʻu mau keiki? ʻO ia ihola. Mahalo. E Leone, Yo! Mai poina, eh, ʻo ka, ka puke maikaʻi, ʻo ia hoʻi, aia nō kekahi luna hoʻoponopono. Aia nō kekahi luna pono, hoʻoponopono e nānā. ʻO Iesū, eh. ʻO Iesū, nāna nō e holoi, kāpae nō hoʻi i kēia laina, a nani nō hoʻi ka moʻolelo. No laila, hiki, hiki ke hōʻike i nā hemahema o ke ola, eh? ʻAe. A na, na Iesū e hoʻoponopono. ʻAe. Maikaʻi. Mahalo, Kēhau. ʻAe. Pololei nā mea a ʻolua i hoʻopuka mai ai. A ʻoiai nui ke aloha o ke Akua ma luna o kākou a pau, um, e, e hiki ana ke, um, e hiki ana ke, ke, uh, pehea e ʻōlelo ai, e. noke mau ana a e ʻike ana kākou i ka hopena a e nani ana ʻoiai nui kona aloha ma luna o kākou a pau. A no laila, e like me kā kekahi mau ʻaposetolo i ʻōlelo mai ai, ke hiki mai kēlā wā ʻo kēia wā nō ia, e ʻike ana kākou nā mea kupaianaha um, na Iesū me ke Akua ʻoiai ma muli o ke aloha nui. No laila, um, e kakali kākou a e hoʻāʻo e noke mau. A laila, kēia mea ma ke ʻano he panina no kēia haʻawina nei e pili ana Iesū, ʻo ia nō ka ʻAlepa a me ka ʻOmeka, e like me kēia mau hōʻailona ma ka ʻaoʻao ʻākau, kēia kona ola, ka mikiona, um, ʻo, um, ʻo Iesū ma ka honua nei, ma ka ʻaoʻao hema, hōʻike ʻia kona wā ma ke ʻano he pēpē. A laila, ka ulu ʻana mai a lilo ʻo ia i mōhai no kākou a pau um, ma ka māla o Gesemani. A laila, ke, kona hoʻōla hou ʻana mai a ka hoʻi ʻana mai, a ua pili koke ʻo ia me nā keiki. Um, he hōʻailona o kona um, kona aloha piha e like me kēia lei aliʻi e um, noho nani, nani, e noho nani ana ma ka ʻaoʻao ma ʻaneʻi, e lei ana kona aloha um, iā kākou a pau. A uh, ʻo ia nō ke kumu a me ka wēlau, ʻo ia nō ke kumu no ko kākou hiki ke hoʻi aku i ke Akua, makemake e pani i koʻu mau manaʻo me kēia mea e pili ana koʻu aloha nui iā Iesū a me nā hana nui āna i hana ai noʻu iho, no kākou hoʻi. Um, ma muli o kona aloha nui i kona makua, a ʻoiai hoʻolono ʻo ia i kona makua, he laʻana maikaʻi ʻo ia iā kākou a pau e pili ana ko kākou hoʻolono ʻana i ko kākou mau makua ponoʻī. Um, ma ke ʻano he, he hele a maʻa a paʻa ka haʻawina a hoʻomau i kēia mu, uh, mua aku. Ka hiki ke ola maikaʻi, ke, ke ola mau. No laila, ʻo ia nō, he um, kēia ka haʻawina, ka, ka haʻawina hope loa o kēia makahiki nei. Makemake e mahalo aku iā ʻoukou, ka poʻe hoʻolohe mai, kēia mau poʻe ʻelua, ʻekolu me iaʻu ma ka um, Zoom ilani nei e um, hoʻopuka manaʻo a i ʻole hoʻokele i kēia um, wikiō ma ka i hiki ke ho, um, hōʻike aku i ka poʻe a puni o kēia wahi honua nei. No laila, he wahi mahalo kēia iā kākou a pau, a ʻo kēia kuʻu haʻawina e waiho ana me ke aloha nui a hiki i kēia makahiki aʻe, ka 20 24. Mele Kalikimaka iā kākou, makahiki hauʻoli makahiki hou, a, a ʻo kēia kuʻu haʻawina ma ka inoa, e waiho ana ma ka inoa o Iesū Kristo. ʻĀmene. ʻĀmene. E mahalo iā ʻoe e Kēhau no kou aʻo maikaʻi ʻana mai. A nani nō hoʻi kēlā lei hulu a ʻike nō hoʻi kākou i ka hana maiau o kēia ka wā kahiko eh, i ka ke kiʻi ʻana kēia mau hulu, ka manu ʻōʻō ʻoe, ʻo ka manu ʻapapane ʻoe, kēia mau um, hulu mamo, ua mālama ʻia he hana maiau kēia i ka ke kiʻi ʻana a me ka hana ʻana i ka noho i kēlā mau ʻuo liʻiliʻi. No laila, kēia mau ʻuo liʻiliʻi, ʻo ia hoʻi kā kākou mau hana, ʻeā. A laila, hele a nākiʻi a paʻa nō hoʻi i kēia lei hulu a maikaʻi ka ʻulaʻula a me ka mm, ka melemele, he hōʻailona, he hōʻike kēlā no nā poʻe aliʻi. A ʻo kākou a pau he mau keiki kākou a ke Akua. ʻAe, ma hoʻokahi hanauna o koʻu makua. ʻo ia hoʻi ʻo ke Akua, ka Haku o nā haku, ke Aliʻi o nā aliʻi. A laila, ma muli o kāna keiki hiwahiwa ʻo Iesū Kristo, e lei ana kākou i ka ka lei o ka lanakila. A ma o ka ʻulaʻula, ke koko ʻulaʻula o Iesū Kristo, e like me kēlā lei hulu nani loa, e nāna nō e hoʻoponopono mai i ko kākou mau ola a kūpono, a e nani, a he maiau ke nānā aku. No laila, me ia manaʻo, a e noi aku au iā Kēhau e pule hoʻokuʻu na kākou ke ʻoluʻolu. Mahalo. Uh, ʻauhea ʻoe ke Akua mana loa, ke aloha mau loa iā mākou. Mahalo iā ʻoe ka noho pū ʻana me kou ʻuhane, kou uh, aloha nui ma ka haʻawina nei. Mahalo nui nā manaʻo i hāpai ʻia ai e pili ana i kāu ʻeuanelio. Mahalo nui i nā pōmaikaʻi a pau, ka ʻike ʻana i ke ala e hele ai e hoʻi aku iā ʻoe. Mahalo nui i um, kāu keiki hiwahiwa ʻo Iesū Kristo i kona uh, mōhai ʻana o kona ola no mākou a pau, uh, kona hoʻolohe ʻana iā ʻoe a me kona laʻana maikaʻi ma ka honua nei. Mahalo nui i nā mea a pau āu i hāʻawi mai iā mākou e huikala mai i nā hana hemahema a mākou a i hiki ke hoʻoponopono ʻia a noke mau i ke ala pono e hoʻi aku a e noke mau. A ʻo kēia ko mākou pule haʻahaʻa e waiho ana ma ka inoa o Iesū Kristo. ʻĀmene. ʻĀmene. Aloha. Aloha. Hauʻoli makahiki hou. E, aloha makahiki hou.